Есышықәса ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш иадҳәаланы, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа дара рзы имҩаԥыргоит аныҳәа. Сынтәа ахәыҷқәа рҿаԥхьа иқәгылон абалет студиа Ники, ашәаҳәаратә студиа До Ре Ми, арлахҿыхра иазҟазоу аниматорцәа ргәыԥи. Аҩны саныҟоу схала баша амла зқәым, иҟасҵашагьы сара иаразнак иазхәыцуеит. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа республикатә реабилитациатә центр амедицинатә еиҳабы Есма Длеиԥҳа илҳәеит, аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа лассы-лассы ахәыҷқәа рзы еиҿкаалазар ишхәарҭа дуу. Арҭ рҩызцәа ахәылԥаз даара акраҵанакуеит ҳхәыҷқәа рзын, избанзар, зегь раԥхьа иргылан, иҳаԥхьаӡоит ахәыҷқәа ргәы шьҭыхра, ргәалаҟазаара, рыбзиара, убри ихадоуп ҳәа изаҳаԥхьаӡоит. Аныҳәаҿа ахәыҷқәа ирбаз, ираҳаз агәахәара шырнаҭоз умбар залшомызт, ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Урҭ рҭаацәа ирҳәон, иҷыдоу ахәыҷқәа иҷыдоу ахылаԥшра шырҭаху, ас еиԥш иҟоу аныҳәақәа лассы-лассы реиҿкаара шхәарҭа духо. Ргәалаҟара ҟазҵаз зегьы бзиара шәымаз, Аԥсынра шәагымыз, ҭаазыла шәнеиаат, Анцәа шәиныҳәаат. Ҭабуп даара. Иҭабуп даара, исгәаԥхеит. Рызегь абра иааҟарҵаз рызегь сара исгәаԥхеит. Исҭахуп сара ҽазныкгьы абас еиԥш иҟоу ахәылԥаз аҽалархәра. Арлахҿыхратә усмҩаԥгатә ашьҭахь ахәыҷқәа ахаа-мыхаақәа рныҳәа рзеиҿкаан. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.